abavyeyi bategereza kumenya gutegurira umwana aho azotangurira ubuzima, bakamubungabunga ari bamwigisha ko azoshikaho nawe nyene abagiswe cinobera. Umuvyeyi atarera umwana amwigisha ingene azovamwo umuntu, uwo muvyeyi nta ndero ariko aramuha. Umwana mwiza rero ni umwana amenya kwironderera abavyeyi bakiriho, ndetse no mu migenzo y'ikirundi, noneho no mwibwirizwa shingiro ry'Uburundi. Umwana amaze gushika mu bigero afise itegeko yuko ategerezwa kubungabunga abavyeyi, obligation yo kubungabunga abavyeyi. Umwana ageze mu bigero ibwirizwa shingiro ntiribwira abavyeyi ngo uzobandanya umurera, ariko abavyeyi nabo bafise nabitegeko ryo kubungabunga abana batarashika mu bigero. Tuze turumva rero ko turiko turera abana bacu, tubagaburira, tubambika, tuba turiko tubategura kugira ngo nabo baze bibeko na twebwe batubeko. Nico gituma ngaha twotwara ijambo ngenderwako ngo inkoni uzokwitwaza ushaje uyica ukibasha. No kuvuga umwana azogushigikira mu busaza umutegura akiri muto, agakura azi yuko nawe azoba umugabo. Nico gituma nkunda kuvuga yuko inyigisho mu mashure ko indero nziza y'umwana iva hasi, indero y'umwana iva hasi. Umwana azobica umuvyeyi yamugize mu bwana, kuko mu Kirundi baca umugani ngo umwana apfa mwiterura ngo buza gusha buratagata. Na cane cane mwebwe abakenyezi mufise uruhara runini, kuko umwana ariko aronka aguma hanze amaso nyina. Sinzi ko murabiraba, umwana ariko aronka aguma hanze amaso nyina. Amwigishije gutwenga akiri muto azokurana umutima mwiza, azokura afise akanyamuneza, kandi azotera akanyamuneza mu kibano. Ariko akamwosa ajinyitse azaramukankamira, umwana azokurana umujinya no mu kibano ntaco azobamarira. Rimwe na rimwe twebwe abavyeyi, cyane cyane twebwe twateye imbere kurusha abandi, dufise ingeso yo gushaka kugumiza abana bacu mu buryohe, kubaha ivyo bashaka vyose mutaberetse niyo biva. Abo ni babana bakura tambuka zino, ni bamwe bakura kurambona bakwe, nibo bavamwo ibihumbu, ishirasoni n'insimba rubebe. Abavyeyi, umuvyeyi abigira uko arashobora kubazimiza, akazimiza ibibondo vyiwe bikazobura iyo biva niyo bija muri kazoza kabo. Arico gituma keshi iyo bashitse mu bigero bashobora no guta ubuntu bakamera nk'ibikoko. Abavyeyi batagavye, abana barashobora kubura ya ndero yahaziko, bakabura indero yo mu kibano. Hageze kuja kwiga ubumenyi naho bomenya ivyigwa bikabananira kubishira mu ngiro mu buzima bw'igihugu n'ubuzima bwabo. Ko dushaka gukuza abana bacu neza rero, birakenewe ko tubigisha gutera intambwe no guhangana n'ibibazo by'ubuzima kugira bapime impano zabo barose bakiri bato. Na kera ngo igiti cagororwa kikiri gito. Nivyo ubu vyumva bivugwa biragoye kubera impuhwe z'umuvyeyi, ariko ni ngombwa ko turerera abana bacu, tubarera tubereka ingene bashobora kwibeshaho mu guhangana n'ibibazo by'ubuzima bahura uko bukeye uko bwije.